Un tricycle driver él morir después con él lanza al otro tricycle driver alina Canelar ayer tarde. Ya encuentra muerto aquí na Camino Nuevo na Canto y Río con este si Jerwin Gutierrez y Ramiliano. 38 años con mga herida de lanzada na su cuerpo. Después con él lanza si J.R. Moring Santiago. Todos sila residente de Tugbungan. Na investigación del pulis. Tama maneja su tricycle el sospechoso si JR mga alas 2:20 del tarde. Cuando liga aquí enfrente del Manang Teris, ya ataka con él el víctima. Iya abahan na su tricycle at atraka con el sospechao. Hasta tener sila caliente argumento. Sospechoso saca su kutsilyo lanza con el víctima. Ya puede pa correr el víctima aquí pa adentro na Canto y Río, iya kaya él na agua. Sospechoso rindi su cuerpo na policía avisa kaya puede él lanza gente alina kanelar. Policía llama ambulansya. Iya declara sila muerte al víctima por causa con el su mga herida na su cuerpo. Ya anda también el soko para hacer también con el diila investigación. Con el víctima liba para Alinabilla Funeral Parlor para man postmortem examination. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.